Amatnei ke BJP pen lelo. Lapen ke Congress pen, lapen ASDC pen. Lahelo dak nangchedongdun pini bang 100 bak do bo, line thom le jo netum kedeng nang pini. Lake High Court le kehai lote hedi, re-election ke dovekpo. Anke High Court abang ke haiji pu alam abang ke itum puthip un. Athema hala article, Constitution along Article 243M pu along do, lapen ZC pu along ta do, lake la panchayat a-law pen ke hedi, Sixth Schedule a-area ke thangta kam klem un-e pusi hadak ketok do. Ante chuke hala State Election Commission ke lake panchayat a-law pensi keselam ke lake. Part 9 pen Article 243K pensi keselam ke halake panchayat aphan. Hala atumsi election papedo akam papeklem ke di, lasi non kedamtang la council election ke lake Assamese atum kipu oboidho nirbachon lo lake. Lake aron ri pen kapedo a-election. Lasi aron ri pen pulote India em parliament le election do sita ha Pakistan a-law pen election pedorong pulote lake chokchelo ke di lake. Jongsi sita mesenji mene, kehai ta haiji mene, seta hala abang ke Pakistan a-law pen pulote lake jongsi seta lake aron ri a-election lo. Lapusi non ta puson thakthaksi panchayat rongso atum election kepedoji aphansi non ke council pu ana kethe alongsi kapedo thut. Anke latum ke ajakong ave putang-et ke hedi lake itum chini lorlo lake, case ke ilitum haivekpo lake. Anke re-election ke dovek. APHLC party along arnivangsi asuri asurisi APHLC party along nangchipo-onlo. Laso ateng pulote kevangjilang MP election abang ke netum APHLC pen lake haiponvekpo abangsi netum nichithedam lapen non along along meeting kedam anta lake netum thekponlongbomlo. Lasi non Karbi Anglong arat, Congress along kedotang kedobom atum, BJP along kedobom Karbi lapen Inglong aso atum, ASDC ke avedet pulo, lake asap do-an aka ASDC along keklem abang atum seta vangra, khei aphan lapen longri aphan kamatha pen APHLC along vangra klemrap pen nang ilitum khei akesung lapen longri akesung abang chepajok nang. Lapen non neli Karbi Anglong Autonomous Council kachari team Karbi Anglong non keja CEM Tuliram Ronghang aphan kipu kangtung do dei. Si Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang abang ke Karbi Anglong arat aphan mate Karbi Anglong a-council abang ke chari thekthelo dei, chari thekthelo. Lasi alang labangso a-CEM arpu abang che-obumut dei, che-obumut pusi neli puji. Kopima pulote non sakuri keklem atum aphan dormaha pi thekthe. Lapen hala contract keklem atum aphan contract a-bill pi thekthe. La-anchot ta kalilang, hala APHLC mate netum ha 24 plus klembom ahut, paragraph 2 lapen sub paragraph 7, council a-rules lapen act kasemarji aphan Guwahati High Court pen order pidet ta alang chiklo throk court pen order pilo. Chiklo throk adim abang non ke ningkan throk kechokpo. Hala anta pini arni anta komane a-Bihari aphan voter list amen epak ta ingthan thekthelang. Komane a-Bongali aphan longle apatta isi ta ingthanpet thekthelang. Lasi lapen la-anchot ta kalilang. Hala keche kebi akhei atum aphan, Bihari Bongali atum aphan arnivang sakuri kipi ingtontelang. Alang chipulo, netum ta khei aphan chinghon, longri aphan chinghon. Tangte pini alang Karbi akhei aphan kachinghon lapen longri aphan kachinghon nangthai kopilo keklang. Alang pini arni ta hala give and take policy Meghalaya along labangso alam abang alang lamthe si anghu chingpupilang. Lapen non anta alang Karbi Anglong arat aphan akeme atovar kejaponji kali, kapisung atovar roksi klem. Alang pini arni alang rat along chikubir melo, ne klem thekthedet pusi Karbi Anglong arat atum duk arelo, ne kethekthe pusi hala bang akhei aphan longle ta pinang arelo pu. Kethekthe apotlo pusi punangkokpo. Hala paragraph 27 ateng pen alang rules semar thekthedet ke. Lahenlo alam abang ke. Lasi Karbi Anglong arat do-an tame non kevangji MP election abang itum kachepahai-etji aphansi ne kadokave aphan ta chuni aphan. Mate Karbi Anglong a-council abang ke chari thekthelo dei, chari thekthelo. Lasi Alang labangso a-CM arpu abang che-obomon. Dei. Che-obomon pusi neli puji. Kopima pulote non sakuri keklem atum aphan dormaha pithekthe. Lapen hala contract keklem atum aphan contract a-bill pithekthe. La-anchot ta kalilang, hala APHLC mate netum ha 24 plus klembom ahut, paragraph 2 lapen sub paragraph 7, council a-rules lapen act kasemarji aphan Guwahati High Court pen order pidet ta lang, chiklo throk court pen order pilo. Chiklo throk adim abang non ke ningkan throk kechokpo. Hala anta pini arni anta komane Bihari aphan voter list amen epak ta ingthan thekthelang. Komane Bongali aphan longle patta isi ta ingthan pet thekthelang. Lasi lapen la-anchot ta kalilang. Hala keche kebi akhei atum aphan, Bihari Bongali atum aphan arnivang sakuri kipi ingtontelang. Alang chipulo, netum ta khei aphan chinghon, longri aphan chinghon. Tangte pini alang Karbi akhei aphan kachinghon lapen longri aphan kachinghon angthek kopilo keklang. Alang pini arni ta hala give and take policy Meghalaya along labangso alam abang alang lamthe si anghu chingpupilang. Lapen non anta alang Karbi Anglong arat aphan akeme atovar kejaponji kali, kapisung atovar roksi keklem. Alang pini arni alang rat along chikubir melo, ne klemthe khedet pusi Karbi Anglong arat atum duk arelo, ne kethekthe pusi hala bang akhei aphan longle ta pinang arelo pu. Kethekthe pulo pusi punangkokpo. Hala paragraph 27 ateng pen alang rules semar thekthedet ke. Lahenlo alam abangke. Lasi Karbi Anglong arat do-an tame non kevangji MP election abang itum kachepahai-etji aphansi ne kadokave aphan ta choningri. Kedamtang council election neli chepatedunlo. Labangso council election kachepatedun along ke neli along independent pen nangkethurdun loksi banghini do. Lapen ke labangso election ahut, halaso election ahut jasemet Nilip arat aphan ne kachoro kangtung abang lahelo. Mane khei aphan longri aphan kamatha pensi ongdung abun nephan nangpilo. Neli pak pharo phli ra pak throksikep ra phli pensi neli remdun. Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live! No to the Mustang! No way! No to the Mustang! No way!